täna hommik on selline hall. Aga elu on ilus. Lähme vaatame, kas auto on alles. Täna jätsime Prantsusmaal ööseks auto tänava peale. Siin tänaval pargitakse väga põnevalt. Hästi kitsad on kõik parkimiskohad. Ja rammitakse üksteist välja. Täna hommikul lähme jäävanni. Lähme peseme pesu. Tegelikult pesu juba pesed. Meie pesu on pesad. Jah. Ma otsin asja. Ma otsin enda tressikat. Näitus! Näete, siin on mue šampanja. Näe, see on viina varjad küllas. Ma itseks ühe šampa viina. Käisime raksus. Käisimegi viina varja raksus. Ma itse ära, sest šampanja viina varja. Oh, kuja. Mega. Viinamarjad nähtud, mis edasi? Lähme Pariisi. Panin sisse. 2 tundi. Ja olemegi Pariisis. Väiksid orvud lond. Mää. Mis nad söövad siis? Äkki nad söövad need halvaks said viinavarjade. Ja pärast on purjus. Äkki need ongi need. Suur ei tau nunnud. Miks pissib? Oi, oota, see ei seisma tõen pilti. Nunnud. Siis viifi või? Pariis, mu arv! Nii, mul on teile tähtis teada anna. Vahepeal ikka juhtub ka sel reisil midagi. Muidu on kogu hallilm ja külm. Aga täna on temperatuur tõusnud 11 graadi juurde. Me hakkame jõudma vist... kuhu me hakkame jõudma? Ega me oleme juba 2000... Me hakkame jõudma vist Tenerifele. Me hakkame jõudma lähemale sinna lõuna poole. Ehk siis me oleme mingi 2200 km sõitnud. Kohe juba Pariisi. 50 km pärast oleme Pariisis. Ja siis homme paneme sealt täie auruga Atlandi ookeanile. Päike selle tripi jooksul. Ei, et uskumatu viies päev. Vähemalt
mida te võibolla olete kuulnud mu elus. Päike kadus ära. Aga torn on alles. Oo, teised pool on kuu näha. Väga glamuurne. Jõudsime Pariisist väiksesse külakesse. Täna on meil selline maja. Väga väike mingisugune küla. Airbnb. Selline majakene. Teisel korrusel on siis ööbimiskohad. Siin on köök. Ja elutuba. Suure linna elust maa ellu.